Oké. We bala sama wa mooi sweetie odi tapu na today woko fu 1 oktober na Fossi Day fu de timon fu bakayali. En natuurlijk ook busy fu de baka. Alleen kaiwan kai via alam sikeko yui. Maar bon want akia stof wan fasi. Ja toch? Dus we bala udi gwena lasse. Ala de braku, ala de ololo, ala de uku, ala de lampesi. Ja, biso konde di na lampesi mo. Maar toch we bali den. Wa mooi si jodi barai na ye mi bakafa. Da fame ye mi sefi. Huh? Oh. Si kari jabaka. Ja. Dus Ubala udi gwena alase. En die sina tori lekita puna 99.7 FM. En die sana konde. En natuurlijk de mayaliki worldwide ook toe via internet. We balala de ma Europa waudi. Amerika de aan ook toe. Volgens mij manja in China zij volgen goed toe. Dus ala de ma we baliwa mooi sweet die. Tapu na to de woko bakadina. Altijd, ik kan senden een bericht even wansande 8925-148. Ja, thank you. Of 8788547. En ik kan bel ook tot op 485871. Want hoe mooi zijn die? Nou, mooi zijn die. Nieuwswaardig zijn die pas aan today. 1 oktober natuurlijk. Siko op het idee. En altijd al een mooi moment. Die boeven samen de ouders. De picking op zich. Me tegi de breed is of guaziko. Maar te de gona siko kabada de poefesje ke balitera sani. Dus alade dat die we abina de futide ook toe. Soms boem flexie picking die is dat hey na picking ya flex. Ja nou oké. Maar ja do. Oh my god. Dan oké, maar ja, awan tijd voor Gwenti. So lezi bena yo wani go ali de kakakaka pocha go osu de na yo angwe te de meke matika ba. Dus maar hoe breed dit akasiko oppo. De picking de echt blij ook toe en Usina minister voor onderwijs abeja Max Klemmenstraat. Ja, maar boto voor Gongosa. Abe puta nga sai fu be micha pe atendi de godore me begrijpt taki de gim informatie taki a minister Behari mopoka. Maar ja, dat dan nou een probleem. A minister leg uit me begrijp isabi ala si yes ide dat apisi yang star vasco yali en dat de meke moiti fuchai de vernieuwing kon verbetering aan je onderwijsproces. Natuurlijk ala sama juich dat toe. Alasama juich dat toe. En dat alasani waka mooi. Ainina sko yali yaso. Maar heel veel succes. Let je even bij winst de leerkrachten, ouders, de leerlingen. Succes is die we doen dat die bakana start voor na school yali. Doe hard die best voor tena kaba van school yali.
I mag taki yabe nyame abele eke van o gaan die gezegde de we ugwenti taki yabe nyame abele fu soso. Maar je ben nyaming en i boek resultaat ook toe. Maar dan zijn later ook kon daarop in, die gaat vorige week mi bet takatoli voor BVL is die de mi taking en no agea mo BVL mo sapu na nefi committee Iron Lady. Maar ja, Iron Lady usa bien so kaba. Chama ma de taking sani, da ge ke gon tapu ka boko kai. Toko zo ai holi in een woord, maar later ook kon atoli voor BVL. Atoli na ook toe atoli voor overdracht voor na concept wet. Jij go aba na grondenrechten vraagstuk. Want de jij want dekkie. Wat jij give me no? Dus dan van me lezen aba wet. Oh, oké. A ontwerp, a concept wet, jij go aba a collectieve of de collectieve rechten voor inheemse en tribale volken. Aba de traditionele woon- en leefgebieden. Dus dan een commissie onder leiding van Massa Wensley Missy Jang die bij de sama luku fasani mude dat de man zei kala sani poti de man mek hem denk ja tendim jam Milo school je mek scriptie potja la sani bent en mooi dus dat stuk daar en natuurlijk wie voel Tori Lekkie was don't ik jou ting want dat was een belangrijk vraagstuk voor lazy alasani mooi netjes voor lazy Fadema set atori u begrijp a traditioneel gezag de man PC aan a concept u sabi dat die concept na vanwege vanwege denken maar aan nou gwa president raadsadviseur of je mening daarover staatsraad ja de maulukweng en ook dan gwa assemblee dus boevoe kan wijzig weinig kan wijzig dus maar belangrijk hoe breed dit aki DB abi hearings aan het traditioneel gezag en het traditioneel gezag tabu bakana concept ja dus we lukken wie votori leki lees en lukken ook toe en natuurlijk we plaatsen kan tekening even zijn idee de komende tijden tapu na concept wet ja zo. Dus dat er ook na een pisitoli de ete. Want dat oli voor de pa maar kasama ipe. En dat die afvraag de ustelling ook toe. Want oli nog ipe dat we kibi asani of we duke uno sabi of we duke wa ye. Overigens, wang afdeling voor voorlichting de ook toe jij gwa hi aba hi grondrechten zijn ja. En ja, sinds dat oli pe de man de no jij no informatie daarover kwado of takiva san de mafika is aan blauw tot dat een moment door overhandiging. En, stel een vraag, ja. Ik zeg maar lobby dat je punt 2. Toch? Maar, dat is even wat behandelen. Maar allereerst we bellen aan Marinus B. Marinus B. naar parlementariër. En ja, nationale assemblee, natuurlijk. En, wat ik gaan maar even over naar jaarreden van president SD. Overigens, misschien een video pe minosa van sai a reden van president be sai of na gwenti de man gwenti de Sam Sani de man weli ex-president Massa Bosje. Maar isi bitena Sani. Reste was dat video gim taki luku. Pres sai man, pres no ma boei de man ven niet dens. Dat van ma u boeia volk. Dat no man, de man jou boko kik de man boko gewoon. Wat die de man zijn, dat video kon ik inderdaad, dat man doet jonko jong. Maar ja, kan hij de jude, abe de elfu jude na sibi, jong dat kan je fili erko en naki. Ama jonko, want aan mevrouw ze even bij jappe. De wa jonko cha jonko. Dus ala de san de jij niet ook toe. Kouluku voor Belmasa Marinus B. We zoeken een nummer. Nou, we bellen gelijk voor Taki Piki Zwangen. Abana Toli Iaso.
Even zien, Marinus B. Oké. Dan ben ik bel takang even abana. Ja, reden voor na president. Oké, we gaan voor kabel gelijk. We hoeven niet op. 7037. Oké. Nou, dit kita de. Ja, zo hè. Marinus B. Goedemiddag. Ja, goedemiddag, sir. Fai gwangai masabe de live in Tori Lekki tapa 99.7. Ja. Alasani bu. Ai go sa we ke moite da we ta kai go sa si dina bu wa so. Ye, alen kai wan kai fia. Eu fiento ai. Ma be na uka ta ka be de fa no do. Ja, we de fa no do tu. Mama sabe, eside a president holien jaarreden. Sana den eerste reacties via buna jaarreden van een president eside. We jaarreden de aliki meestal te wan president ole jaarreden dat we zien. Again kya wansani di ton traditie. E sama di tampune se gafainte se leta kya wan mooi jaarreden. En deze maar die tampuna ta se ba de senjolo fu fendeta ki na be wan bu jaarreden. Maar doe voor die dat die namina president dat no so na pak seising. Maar mi defende taki bi kana laatste jaren dat je. En ja begin abiganga afar kisen dei Jeko 25 Mei 2020. Maar namo da mi de denki taki apapa taki ye aini de fanga afu ya liti pasa. Dat desan ju be pak sei fudu bika. De regering kon daar ja doen een ontwikkelingsplan. En dit is even. En een ontwikkelingsplan via 5 jaar. Dan in feite dat die na een bijbel voor als ontwikkelingsrechten zie. Ja. En alayali dat je voor een deel dat je voor doa pisape en dat ayali godo dat 5 jaar lang. Maar nu a president da bena ibi odengi takia wanyum presidente takia pe. Bika de sanja udu, ipi mo enke de sanja du. Ja? En enke piki fubuskonde da ye luku wanfasi na a ontwikkelingsvraagstuk. A plaatje zing. Zo, sandwa ini buskonde. A regerende aan het einde voor regeertermijn. Ano, a president is taki voor 50 dorpen, die ook is eenmaal 24 uur stroom. Terwijl, a moment van jaar reden ja daar ben tijgen met taki, zo ube 45 dorpen hoe kies stroom, 40, of hoe is 35 kies stroom kaba, als ik had in a 7 uur voor ronde af. En voor kan taki wan ronde af, dan ma u dugan zeker voor ube pakse. Want voorbeeld, onderwijs binnenland. Mi bigeluku antuga di jaren de kaba. Alla lezi a president taki voor onderwijs binnenland. Fucking jokom. Eside a president chayen kwa fesibaka. En a taki bijvoorbeeld taki a ini de 20 sanju be constater ube sitaki a onderwijs na igona binnenland boom. O Putin of o Tualufuka Afrika some. As esse sanya aqui bakataki angata ordu, a wanchaya underways wa Beneland, com a level fu para marbo angadeta. Dus mi sentaki, mi abepisi ayari da fu a president, na fu din de oppositie, mi angi ata ampawanse, ma mi sentaki a scenario bem de wantavasi. Dus ik dat je vindt inspiratie daaruit 7-7. Nee. Want als je holiday sama bezig no, na pina, ja. En aan voeding gong
mogi fa pina funono na werkloosheid aan akkoord. Ja? Nou, toen de mo belangrijk is aan die banda sama wan imma woko voor solgui sefi en akkoord zolang kring akonde mo digi. Isi? En voor olie akkoord in balans of krijgen kon na productie imo lever. Omdat akkoord ontwikkeling na een marktwerking, vraag en aanbod. Fawi edu apisitolia, o mesa mai sukwa a me kandala over euro, anga onfuru wabi. You see? Maar aragerea, na stimuleer productie, want Japo is zo een productiebedrijf voor den Changano. Zou je zien, en a minister voor Financiën, wat dat betreft, duidelijk. Ataki je, miawa begroting. En mi musuku voor covering. En afas van je denki, na voor leni money voor covering. We isa leni son namun sonde wan grens, onze we go. Ja, maar luku eenmaal niet dat kapisiva leni money. Intussen de minister ontkent via NII dat hij nooit die onzin de na denken is aan de. Maar afgelopen weekend dan, maar sa Rusland chai kwado dat hij akan sbigi abi info taki voorbereiden meke of wegi fu poti adang a pantiko taken so. We PCP wani wakichete sauta kenya toekomst. Maar a beleid van regering gisi na leni money en a PCD a minister na ontkent taki mia leni money mo. A begrotingsbehandeling die bepassa, wanneer die passa, op die actie a regering taki, piaket fi de pete yo leni do da itaki ya sai, saude ya wa uleni mo. En uleni genoeg voor zorgen taki, want aleni mo wan doel toch, ja, misschien ke fa ijape je da i osu, i egi huishouding, yele no money voor de wansani, fu komoto enya fukadidu ide ya meleni na mutaki amdati imleni ya muleni fu bai nyanyang ivusta maar isa leni fu bai wan wagi en a wagi de je gebruiking enke taxi ja dat wan taki a taxi die je woko au chai money kong en jau chai money kon da sayodu isa paya money fi ba di leni ja en dan fu alleen simpel fu alles amasak fu stain tapo makeli kifasi en dat teika bapaya amoni di beleni da sorgu takia wagi de wo kodo pi kandu tasani dat ida ya want dul pe on se yego ma ueleni namo en fachai pi moni juleni da ibe masi kengi na sana takie o ye amonia walenye fusoso de aleni de monia fusoso ma wai si kengi en teika de fukai biginamo. En daarnaast maar een begrotingstekort. Van je lukweng, ik ga je igi aan minister dat je duidelijk, voor productie nog de, je moet tappen, gaat een facito. Ja, maar, je moet tappen een facito die in feite je opouwen, dat je tappen aan taulo, dat in feite aan taulo bakan dat je moet bigi. En no, dus een discussie op bigi over een begrotingstekort. Sana a reële tekort. Dika nou a de 1 zoveel miljard. Ja, 4, zoveel procent. Ozetaki internationaal 3%, 3,5% is zeer gangbaar in feite naar een mooie begroting. Maar als je kijkt bijvoorbeeld dat je aan 5 zoveel miljoen je leni voor dek, dan nou een reële begrotingstekort voor 1 zoveel miljard hebben. Bijna naar 7 miljard. Je ziet? Dus a discussie ook concentreren in dit tapu. Want die inkomsten, ja, je verdient money. Maar ja, moet je dan met dat je verdient. Die kan dat je moet pay baka en dan moet pay aan rente. Dat na de meeste voor de leningen. Ja, dus eigenlijk, hoe ik ga aan dan, ik heb die aan Milesi, aan wat aan ons medium, taki,
Aragere je komu natje bo fati bumbum. Na piki nati ya bifu nati ibo fati. Omdat, ala sa wan regere du, winsi samaning, te wanta wan kong, di gon tapu na wan regere fusa na jape. Dus, efu ya, awan meke paima, of president Bouterse meke paima, a president jo kombaka 2020 ko abi fu paien. Kande, is astral mo vertrouwen uit dat je go heronderhandel aan de schuldeisen. Dat je no, ubeleni wan 20 miljoen ayu, want de meeste van de leningen moet beginnen los af 2021, 2022. Is die was aan de no? Dus na nieuwe regering jo kon, nyo janga gaan paiman, awaf de lenen voor Oppenheimer a 500 miljoen jo beleni kaba. Ja, na bakan 10 jaar abio paito, en a rente fien, wan momento ko pay mo paien, dus no na rente mo koffer. Dus a regering je kon na pikin spaida uyabi, voor den somme paiman di paia, di leni, fayo paiden. Bikan na ganse no ja ini productie take iluku en kefa wandel be gwa staatsolie. Okay, staatsolie, den staat voor make wins en apaiteren. Die staatsolie kaba a storta monitoren. Alanti nota yere kem bigi pai di shangin a pocha centrale bank de gebruiking. Isi, wan voor de moisani a bankwet egi arrangementen fuleni money na centrale bank tanga 10% voor de begroting. De maleni, binnen een bepaalde periode in mijn pai, zou regeren doen, de takie, de pai, maar ze heeft een moment die de pai op de linie baka. Is het dus, I want to aantal kunstgrepen de mij play voor holy economie tampo. En we zien que sade holien ja na futjanga verkiezing, maar de baka verkiezing was er na ontwikkeling. Want dat nou man taulien toch, net ik voor die verkiezing voor 2015, alles aan de dag want de evaluatie kon vast systeem goya nono, de man ta ontkenning. Kwam baka verkiezing a de evaluatie konto, want die apoita holien kunstmatig nam. Ja. Nou, hoe je dat die, als je ten aanzien van begroting, Tidesico begin van go aan je district die je vertegenwoordigt in je parlement? Tjanga nou, we hebben een redelijke start. Probleem pe mi kisi na Tamaling, dat pe den leerkracht tabi problema pe. Maar probleem den ay kaba wata no de faya no de mi abi film pies kaba wantes de dimanga de takim takiwe e fu u meke sani fu ko si meke bikawa poido api a moment ya en wasabi a regering efika den leerkracht gwaini dungu fu go gipikiles dus dati na wan mooi start di na wan samawani ja a motivatie ki so wan leerkracht di be de ready fu do alasan fu de picking kan kwaini de sas fu teke aleri da asama se fie de gedemotiveerd want je komt a foto e a distrom wata alasani da je go adungo en de meeste fu de leerkrachten so taki na uma sama fu komt ni faya fu go adungo dus de bezig fu brengen wederom die kan fosilesi onder de aandacht voor de regering en de minister voor onderwijs. Nou goed, nou je dat die tenminste waan scoorde die alasanya waka vlekkeloos kijk op over de leerkracht dat aan pensievoeding en zo. Maar goed, dan wat ik aan tangi fosi. Na bida papa en ook to Yusuf gaan tangi voor apisi okasia. Oké, abon. So, dat die bij de masa marinus B die u takangen anya tori lekia so aba na
Ja reden voor na president. En agi antaki ano je nyusani na de zevisani dai kombaka. En eigenlijk zou je verwacht na meer taki regering biogi duidelijk aan zou bio do go miti na einde voor na regeerperiode sang be de kaba die de be kaba do fajo doing fajo ronting af isabi. Nadat hij bij de verwachte meer aini na ja reden van president ja maar taki ano je de sanide. Maar I hope dat a regering sorry make it a moiti zeker dat jij go aba alleen voor money taki de fika pisi sande bika nou me money de leni kaba en so je ke wan kaba ikona pisi tolide en ing denk ik dat je be me obete dat die regering make it a moiti en lukufa de kan doe aan productie, zodat taki u produceer mo en verdien mo money, dat die u kan daar als staatsbegroting. Because we zien vanaf, kost de sanje de voedu, dat ja toe, maar ja poe leni son namo ibi sandi mudu na money mu leni voedoing. Ja, dat was sam na go boom, dus u moet zorgen dat u maar verdien en uit de verdiensten dat je man paai de kosten. En natuurlijk, je moet doen aan bepaalde sani. Ik heb de infrastructurele werken. Dan, alla de sande, na sani, die toe, you kan je money voor de futaki. Ja, je lenya money voor do a PC woko ape. Dus dan, aso, je massa marinus B. Over een jaar